טייערע צוהערערס, כ'האב געזען א מעשה, ס'האט מיך זייער באנומען און איך וויל עס מיטטיילן מיט אייך. סוף צווייטע וועלט מלחמה איז דאך באקאנט אז די אמעריקאנער מיליטער האט איינגענומען דעם דייטש, ימח שמם. פארציילט א אידישער סאלדאט פון די אמעריקאנער מיליטער, אז כ'האב מיך געדרייט אין איינע פון די לאגערן וואס איז נעבעך געווען דארטן פארלאזטע יונגע קינדער, נישט געהעריג געגעסן, זיי האבן גארנישט געהאט, נישט קיין עלטערן גארנישט, און ס'קומט צו צו מיר א יונגעלע אויסגעמאגערט הויט און ביין, און ער בעט מיך צו עסן, האסט פאר מיך א שטיקל ברויט פרעגט ער מיך, און איך קוק אים אן און איך טראכט צו מיך, אז איך געב אים יעצט א שטיקל ברויט, זיין digestive system וועט עס נישט פארנעמען, ער גייט גלייך שטארבן, און קיין חבר נעבעך פון אסאך, ער דארף וואסער, צומאלנע עסן, זופ, אויפצובויען אז ער זאל קענען עסן א שטיקל ברויט, און דאס האב איך נישט געהאט. און איך קוק אים אן, און איך קוק אים אריין אין די אויגן און איך זאג אים, טייער יונגעלע, איך האב נישט פאר דיך קיין ברויט, דו ווייסט אבער, איך קען דיך אנווארעמען, איך קען דיך זאגן א גוט ווארט. און אזוי רעדנדיג צום יונגל, נעמט ער ארום די יונגל און ער זאגט אים, דו גייסט עס דורכלעבן, אונז אמעריקאנער סאלדאטן גייען ענק ברענגען אויף א גוטע פלאץ, ס'איז געקומען א סוף צו די מלחמה. און ווי נאר איך ענדיג רעדן און איך הייב אויף מיין קאפ, זע איך ווי ס'שטייט א גאנצע שורה מיט קינדער און בעטן זיך ביי מיך, נעם מיך אויך ארום, זאג מיך א גוט ווארט. איך דארף עס אויכעט. איך האב מיך נישט געגלייבט. אויסגעהונגערטע קינדער, אויסגעמאגערט אינגאנצן. קוק וואס זיי דארפן. ווארעמקייט. יארן שפעטער האט ער געטראפן איינער פון די איבערלעבערס, און יענער האט אים געזאגט, דיינע ווערטער, דיין ווארעמקייט האט מיך געגעבן חיזוק, אזוי האב איך דורכגעלעבט ווייטער די שווערע צייטן. וואס זעהן מיר דא? א בילד פון מיטגעמאכטע קינדער חדשים אדער אפשר אפילו יארן נישט געהעריג געגעסן אנע עלטערן און וואס דארפן זיי? ווארעמקייט! מער ווי עסן מער ווי אלעס. די וואכיגע סדרה פרשת בא, ס'איז יציאת מצרים, וואס איז די ערשטע זאך וואס די אייבערשטער געגעבן פאר די אידן ווען זיי זענען ארויס פון מצרים? 210 יאר אין מצרים, מיטגעמאכט גלות הדעת, פיין, יסורים. די אידן האבן באקומען די ערשטע זאך, נישט קיין עסן, גארנישט, ענני הכבוד. און די הייליגע זוהר הקדוש זאגט, כאימא דמסככת על בניה. די ענני הכבוד איז געווען אזוי ווי א מאמע וואס נעמט ארום אירע קינדער. דאס האבן די אידן געדארפט, גארנישט עפעס אנדערש, און דאס האבן זיי גלייך באקומען. דאס האט זיי געהאלפן שפעטער מיט קבלת התורה מיט אלעס, אבער די ערשטע זאך וואס די מיטגעמאכטע כלל ישראל האט געדארפט נאך אזויפיל יארן איז איין זאך, ווארעמקייט, כאימא דמסככת על בניה. ס'איז אזא שטארקע message, א נקודה למחשבה פון די וואכעדיגע סדרה. אונז עלטערן, אונז מחנכים, וואס דארפן אונזערע קינדער פון אונז? ווארעמקייט, דאס איז די הכנה פאר קבלת התורה, דאס איז הכנה פאר אלעס. עס איז מער ווי עסן און ס'איז מער ווי אלעס. א ווארעמע שטוב, ווארעמע עלטערן און ווארעמע מחנכים. כ'האב געהערט אמאל פון די הרב האי גאון רבי שמואל דוד פרידמאן, רבי שמואל דוד הכהן פרידמאן האט ער פארציילט, כ'דענק נישט די נעמען, אבער די הייליגע חפץ חיים האט דאך געהאט א ישיבה אין ראדין, און דארט האט געלעבט א בחור וואס האט נישט געהאלטן ביים לערנען, זיין טאטע האט אים אריין געפארסט אין ישיבה, ער האט נישט געהאלטן ביים זיין דארטן, און ער האט געזוכט א escape, א וועג ארויס, און ער האט געהאט א עצה, און הערט צו זיין עצה. שבת נאכמיטאג, אלע בחורים זיצן און לערנען, ער וואקט זיך אריין אין די היכל הישיבה מיט א ציגערעטל, מיט א לילקע ציבעך, ער רייכערט אין front פון אלע בחורים שבת נאכמיטאג נאך א טשולענט. השם ישמרינו. ס'איז געווארן א רידעריי, מ'איז געלאפן צו די חפץ חיים, ארויס פון ישיבה! מחלל שבת בפרהסיא! וואס איז די שאלה? די הייליגע חפץ חיים זאגט פאר די staff אין די ישיבה פאר מען ווארפט אים ארויס איך וויל רעדן צו אים. און ער רופט אים אריין אין זיין שטוב. די גאנצע שמועס האט גענומען געציילטע מינוטן. דער בחור איז ארויס, ער האט זיך גענומען הארעווען אין לערנען, ער האט חוזר בתשובה געווען, און אויסגעוואקסן א תלמיד חכם, א אוועקגעשטעלטע בחור. קיינער פון די ישיבה האט נישט געוואוסט וואסערע trick די חפץ חיים האט געטון דא, וואס האט ער אים געזאגט אין אפאר מינוט איבערגעדרייט א בחור אינגאנצן. נאך די מלחמה כ'דענק נישט ווער די רב איז געווען ביי זיך אין בית מדרש האט פארציילט די מעשה, ער זאגט די כח פון חפץ חיים ווי אין מינוטן האט ער איבערגעדרייט א בחור, ער איז געווארן א חוזר בתשובה, ער האט אנגעפאנגען צו לערנען און אויסגעוואקסן א תלמיד חכם און מען ווייסט נישט וואס די חפץ חיים האט געטון. און ווי אזוי ער ענדיגט די ווערטער שטעלט זיך איינער אויף און ער זאגט איך בין דעם בחור. אלעס איז אויפגעשטאנען, וואס? און וואס האט דער חפץ חיים דיך געזאגט? און טייערע צוהערערס הערט צו, זאגט ער אזוי, דער חפץ חיים האט מיר גארנישט געזאגט, נאר וואס דען? ער האט מיך צוגערופן, ער האט מיך אנגעכאפט, און ער האט מיך אנגעקוקט, און מיט זיין ווארעמע בליק איז ארויסגעקומען צוויי טרערן פון זיין אויגן וואס האט אראפגעטראפט אויף מיך, און דער חפץ חיים זאגט מיר, שבת! שבת! און די צוויי טרערן קומען אראפ. זאגט דער בחור, איך האב געפילט די ווארעמקייט פון די חפץ חיים, דאס האט מיך חוזר בתשובה געווען. און דאס איז די יסוד פון די ענני הכבוד, כאימא דמסכך על בניה, און דאס איז די יסוד וואס ליגט ביי אונז עלטערן און ביי אונז מחנכים כסדר, ווארעמקייט, ווארעמקייט און נאכאמאל ווארעמקייט, איז די יסוד פאר אלעס, און דאס האט דער אייבערשטער געגעבן פאר כלל ישראל ווען זיי זענען ארויס פון מצרים. ענני הכבוד, וואס דאס איז אימה דמסככת על בניה.